Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Makanya di surat Yusuf disebut maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik illa ayyasha Allah. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau balin malik ya. Kalau ada zahirnya hadis sahih, selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih, tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Karena lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadil imla bismillahil aliyah. Abtadiu ngawiti sapa ingsun. Abtadiu ngawiti sapa ingsun al imlaa ing imla. Imla niku napa? Nulis, menulis ilmu atau mengajarkan ilmu jenis imla. Al imla ing imla ngajarno ilmu ta nulis ilmu. Olehku ngawiti bismillati kelawan juk pertulungane zat jelaluk pertolongane zat al aliyati kang luhur. Abta diungawiti sapa ingsun olehku ngawiti mustadiron hale wong sing njaluk deres. Darun itu maknanya apa? Deres itu pemberian yang banyak, yang dahsyat. Ingsun njaluk deres, njaluk akeh faidul barokati ing lumebere pira-pira berkah. Mustadiron hale wong sing njaluk deres, njaluk banyak faidul barokati ing lumebere pira-pira berkah. Alama ing atase perkara anala kang maringi sapa Allah. Song kata nala ya nalu nailan terus diikutkan wazan af'alan apa anala yunilu inalatan. Alama ing atase perkara anala kang paring sapa Allah hu ing ma. Wa aula lan tekse paring sapa Allah hu ing ma. Samin aula yuli ilaan manane paring. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun bihamdin kelawan pujian mawariduhu kang utawi nggon lewate hamdun utawi nggon tumekane hamdun iku sa'iqatun iku gumlender maknane nyaman kata apa sa'iqal lisyarifin apa sa'iqal lisyarifin sa'iqatun ingkang gumlender ingkang nyaman haniyatun tur nikmat mumtatian hale wong sing ngebak-ngebaki wong sing numpai manane sing ngebak-ngebaki minas syukri saking syukur al jamili kang apik matoyahu ing dadi nggon tumpakane hamdu ta nggon saranane hamdu wa usolli lan mari lan maca selawat ingsun wa usallimu lan maca salam sapa ingsun. Ingsun maca selawat salam ala nuri ing atase nur. Ing atase cahaya, sifate cahaya al mausufi kang den sifati bitaqaddumi kelawan dhisik. Dadi sederenge enten makhluk sedanten niku pun enten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal awaliyati lan nuriku den sifati status awal. Al-muntakili kang pindah apa nur pindah fil hurori ing dalam pira-pira napa asli manane hurrah niku bathuk utawi wajah utawi fisik nggih al-karimati kang mulya wal jibahi lan pira-pira pilingan jibah manane pilingan maksude guys pokoknya nur nabi ku pindah dari figur-figur yang terhormat disebut fil huroril karimati wal jibah. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun. Cara kata minhah manane peparing. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun Allah taala ing Allah taala. Ingsun jaluk ridwanan ing keridanan. Ya khussu ingkang tertentu apa ridwan. Al itrota ing keluargane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau hirota kang suci an-nabawiyata kang musa nabi. Wa ya umulan nyemrambai apa ridwan as-sahabata ing sahabat wal atba lan pira-pira pengikuti nabi
Waman nan wong wala kang nyenengi sapa man hu ing Nabi. Dan semoga selawat salam ini selain untuk keluarganya Nabi, untuk sahabat, para pengikut dan siapapun yang mencintai Nabi. Wa astajdihi lan jaluk peparing ingsun, peparing sing layak. Dadi jadian maknane peparing sing layak hi ing Allah. Aku jaluk hidayatan ing petunjuk. Li sulu kisubuli krana ngambah pira-pira dalan al-wadihati kang jelas, wadihau pertelo al-jaliyati tur ingkang jelas. Nggih sami manane. Saya minta jalan lurus sing jelas. Wa khifdhan lan jaluk perlindungan, atau terjaga minal ghawayati sangking kesesatan, fi khutatil khata'i ing dalem langkah-langkah sing salah utawa ing dalem garis-garis sing salah lan wa khutahu lan langkah-langkah sing salah. Mbon niku makna-makna murad. Mbon niki dawuhe Syekh berjanji wa ansuru lan nyebar sapa ingsun, utawa nyebarno sapa ingsun, memaklumatkan sapa ingsun. Mingkis sotil maulidi saking ceritane kelahirane Kanjeng Nabi, an-nabawi kang basa Nabi. Ingsun gelar buru dan ing pira-pira lemek, pira-pira kemul. Manane buru itu kemul utawa napa nggih kemul te lemek, hisanan kang bagus, abqariyatan kang ora ana kembarane, bagus sing lebih wong Arab namuni abqariyah. Nadi mantur wong sing ngurutno. Manane nazuman suatu sing urut minan nasabi syarifi saking nasab kang mulia. Ingsun ngurutno ikdan ing siji bundelan atau siji rangkaian. Ikdan ing siji rangkaian tuhalla kang den hiasi. Apa almasami'u pira-pira pendengaran bihulahu kelan hiasane an-nasabi syarif. Terus pengarangan maulid ini dimulai dari cerita nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu lan jaluk tulung sapa ingsun. Ingsun jaluk tulung bi khaulillahi ta'ala kelawan apa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwwatihi. Lan kekuatane Allah sami la haula wala quwata illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau quwwah itu kekuatan melakukan apa? Taat. Bi khaulillahi ta'ala wa quwwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat. Fa'innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah kelakuan itu asya'nu manane al-amru waqi' suatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani domir sa'nu kelakuan, ajane mboten kelakuan, sesuatu yang faktual yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut domir apa? Sa'an. Fa'innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al-waqi' ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lana. La haula ora ana kekuatan menghindar sangka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir sangka maksiat iku wujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongane Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat semua itu hanya karena maunaya Allah Subhanahu wa taala. Atirillahumma qabrahul karim. Atir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma doa. Dari kata atiru malane minyak ini jenenge apa? Ator. Orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak jenenge apa? Ator. Atir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma doa. Qabrahu ing kuburane Nabi al-Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syadhiyin kang banget wangine. Syadhi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mendene syadhi. Sesuatu yang tidak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syadhi. Min sholatin sanging sholawat sing umum malane dibentuk nakirah. Jadi cek sholawate Allah, cek Jibril, cek semua malaikat wa taslimin dan uluk salam utawi salam. Jadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du niki sing mulai napa? Mulai ilmiah. Wa ba'du lan sause hamdalah sholawat. Fa aqulu mongko matur sapa ingsun, to ngucap sapa ingsun.
Wa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna iku bendoro kita. Tuan kita, pemimpin kita. Rupane Muhammad ngene iku Muhammad bin Abdullah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi Syaibai maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada 1-2 uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab darane apa Syaibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca apa tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat dan puji apa khisaluhu. Humidat dan puji apa khisaluhu. Pira-pira tingkai Nabi atau perilakune Nabi asaniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib asaniyatu kang luhur. Wonge berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu ta jenenge Hashim iku utai asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Ini iku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu ta arane Abdi Manaf wal Mughirah iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa alirtika udhure nasab mergo liulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten Abdi Manaf. Terus niki pun pinten Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Hashim bin Abdi Manaf. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu ta arane Qusay iku mujammiun niku jenenge mujammi'. Terus Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa jauh. Sumya den arani sapa Qusay bi Qusayyin kelan Qusay litaqasihi krana adohe Qusay. Maksudnya menjauhi Qusay fi biladi Qudaa al-Qasiyah, fi biladi Qudaa ing dalam daerah Qudaa al-Qasiyah kang banget aduwe. Ila an ada tumeka yen to balekno, ila an ada tumeka yen to balekno hu ing Qusayyin sapa Allah taala wa taala ilal harami maring tanah haram al-muhtarami kang den mulyana. Fahama himahu mongko njaga sapa Allah taala himahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin yen sing harokate ibni nggih mboten napa-napa tapi mestine niku rafa sedanten kok fa'aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah. Sajane nggih sedanten niku rafa karena Muhammad bin Abdillah. Dadi misale wonten sing harokate jar niku nggih napa-napa secara i'rab bisa dibenarkan tapi paling dhaif niku jenenge i'rab tabaiyah terus dianggap anut ngarepe tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdillah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rafa kita nak harokate jar mboten napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar karena sering berkelana pemburuan. Nah, pemburuane iku nglibatno anjing niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa Hakim, namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah iku Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmane Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira napa asli manane weteng asli pira-pira marga ya albutunu pira-pira marga al Quraisyatu kang bangsa Quraisy. Bon niku titik. Wa ma fauqahu kinaniyun wa mau te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau Fihr iku kinaniyun iku bani Kinanah. Kama kodin perkara janaha kang condong ilahi maring ma sapa al-katsiru wong akeh ulama akeh wartadho lan ngridani sapa kasir ing ma.
Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man ngekeki hadiah albudna ing unta sing agung utawa sing gedhe ilar rihabil haramiyati maring pelataran tanah haram. Karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awwaluman ahdal budna ilar rihabil haramiyah. Orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno diperdengarkan atau diperdengarkan visul bihi ing dalam guri ing dalam iga wekase iki kuna mane sulbun iku iga wekase sinten Ilyas apa sapa an-nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dados dari punggunge sinten Ilyas niku Nabi pernah didengar nggih Nabi Muhammad diperdengarkan zakaro ingkang nyebut sapa nabi nyebut Allah ing Allah taala walabbalan apa nggih nyembadani artinya ketika itu dia dengar bahwa nabi menyebut Allah sekaligus nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik artinya nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah jenenge napa walabbahu napa walabbahu zakaro ingkang eling sapa nabi utawa nyebut sapa nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala walabba lan maca talbiyah sapa nabi ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na selalu nurut sama pangeran wis napa? Walabba. Ibni Mudhar Tor Ilyas putrane Mudhar bin Nizar bin Ma'd bin Adnan. Terus won titik. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Faro idau ing ijen-ijene asilku apa bana nusunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu allan najma'i dzamah terus bala qadirina ala an-nusawiyya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misale kataba bibananihi Mbah Mun itu kataba bibananihi napa? Namanya napa dengan jemarinya napa? Wa hadza utawi iki ku silkun iku urutan nasab utawa untean nasab. Nazomat ingkang napa ngrangkai nggih nazam anane sesuatu sing dirangkai melane organisasi bahasa Arab nizamiyah sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa nizam sesuatu yang tertib melane nazaman darani nazaman karena tertib misalnya mem ya mem kabeh ro kabeh lah nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja wali ane nazaman napa nasar jadi kalau nazaman itu tertib kalau nasar itu tidak apa tertib. Nazomat engkang ngurut-ngurutno. Nggih nak tengene tiba mboten usah tasdid. Sajane nggih bener usah tasdid. Mengko nazoman niku mpun napa? Mun mutaaddi bi nafsi. Nazomat engkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana nusunnati. Apa pena-penane sunnah asaniyati kang luhur. Mun titen. Warafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan husyari waka. Warafuhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya. Menyampaikan nasabe Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim. Okay. Ilal khalili maring khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, manane ngeker anhu sangking rafuhu ilal khalil Ibrahim, anhu anir rafi ilal khalil Ibrahim, sopo asyari'u, opo kanjeng Nabi sing gawe syariat, wa abalan menolak sopo syari' hu ing arraf'a ilal khalil Ibrahim.
Jadi intinya setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah satu usia sampai Ibrahim, tapi itu tidak muktamad, napa tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan itu putune Nabi sinten Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Iki napa warafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka nusyari wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Inda dzawil ulumi menurut wong-wong sing duweni ilmu. An-nasabiyati kang bangsa nasab iku mesti ila dzabihi Ismaila. Iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismail. Nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim tu fulan bin fulannya tidak terdata, napa? Tidak terdata secara nama lho ya, napa? Secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zuriyae Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak. Jadi intama itu maknanya nisbat. Puncak di nisbat none Adnan adalah dok Nabi sinten Ismail. Fa'adhi mongko duh banget agung. Fa'adhi mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab. Atau fa'adhim bih mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amar tapi mun sego ta'jub no. Sego ta fa'adhim bihi duh betapa agunge. Wong wong Arab nak kawok iku menene azim bih niku mos mboten sadi maknane pokoke sifat-sifat napa ta'ajjub utawa sego ta min ikdin saking untean napa untean kalung utawi nggih ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai saling tersusun apa kawakibuhu pira-pira bintange ikdun ad-durriyatu kang bangsa jumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawaki buduriyah, bagaimana tidak? Toh wasayyidul akramu utawi sayyid. Pasti sayyid itu bendoro al-akramu kang banget mulyane rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe, dadi mata rantene an-nabiyul akram. Al-muntaqatu kang niku asline tak niku napa? Tak al-muntaqatu kang den pilih napa? Al-muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini pun niku mawon nggih kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen, malam 14 mawon. Karena biasanya khalsaran tanggal 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14 berarti 14 kula malam 14 napa? Ramadan terus kula ngaos badhe isak namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawa tiba wae terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken nggih. Dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi. Niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal ummiyah. Ummiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi, itu orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andai kan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita, karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yahuda niki dulur barpe Nabi Yusuf, sinten? Dulur barpe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan,
Delalah kersane pangeran, mbah-mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, apa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wa huwa awwaluman ahdal budna ila rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Barjanji ini termasuk Sayyid Al-Husaini, Imam Barjanji itu namanya Ja'far bin Hasan Al-Barjanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi ku wajar. Mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka mintoriki Ishak, ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan mintoriki Ishak. Berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini dzurriyahe sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Itu harus saniki artefak nopo-nopo bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijabek pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten Nabi Muhammad, terus pangeran rangno fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah. Di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan, tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali, ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mereka darani makom Ibrahim ini batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekasnya kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan dzurriyyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu dzurriyyatam ba'duha enggak boleh. Nabi turunannya Parlan itu tidak boleh. Turunannya Karmen itu tidak boleh, ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan Nabi. Bukan karena Allah itu asobiyah, ndak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya Nabi, turunannya Nabi, bayi Nabi hormat kan enak. Bapaknya soleh, bayi soleh, buyute soleh. Misalnya Nabi sebagai Karmen katokan cekak kan yo bingung. Orang dihormati bapaknya Nabi, dihormati katokan cekak main gaple, kan yo bingung. Jadi aturannya harus itu. Lo nak kiai oleh kiai kan ndak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenang kiai maklar tambah oleh, soalnya oleh. Ini masalah Nabi apa? Orang yang spesial. Itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, buyutnya spesial. Sehingga aturan jadi Nabi itu memang harus dzurriyyatam ba'du hamba. Kalau kiai boleh. Pemenang maklar tambah boleh. Tapi kalau Nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama di soal orang Yahudi, kalau Muhammad Nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Dan Sayyid Barjanji ini yang ngarang Barjanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada simtuduror, orang itu nggak boleh meninggalkan Barjanji. Karena kitab Madaih yang mamlu'ah bil ilmi itu Barjanji. Tapi yang isek itu simtuduror, ya. Tapi yang tua itu Barjanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun gak paham semua, soalnya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anak sapa itu kita Barjanji. Barjanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdillah.
Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya nggak ada yang fiktif. Ukuran sejarah fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu nggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada Babu Bani Saibah. Babu Bani dan Abdul Muthalib namanya itu Saibah. Karena mulai kecil beruban. Jadi kata Saibah itu mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji terus orang Mekah darani Saibatul Hamdi, napa? Saibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muthalib. Ya kita tahu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muthalib, napa? Nah, Abdul Muthalib kecil itu pernah derek Muthalib pamannya, ya. Abdul Muthalib kecil berarti Saibah ini apa? Pernah derek pamane sing bernama Muthalib. Muthalib wonge gaya, pas ditakoki wong, "Iku apa, budakku?" Nah, sehingga Saibah itu terus diceluk Abdul Muthalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamane itu gaya, kan ganteng. Saibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muthalib. Niku diaku budake. Iki sapa? Abdi, budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Dadi wong Arab. Paham ya? Tapi namanya Saibah, napa? Saibat, makanya wasmuhu Saibatul Hamd. Ane karo asa iskal, bae Nabi ono jenenge Kilab. Kilab maknane asura ngono lek mikir jenenge iku Hakim. Ya namanya Hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu melibatkan anjing. Karena sering berburu melibatkan anjing disebut Kilab. Jadi maknane Kilab ya orang yang berburu dengan anjing. Ojo kok langsung mbok maknane Kilab, asu. Oh, kasus yo. Kasus. Makanya itu hebatnya Imam Barjanji. Beliau darani wasmuhu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab iku Hakim. Ya paham napa? Jenenge Kilab niku Hakim. Sebagian ulama darani Kilab itu isim sifat. Napa? Jadi kalabayak libu kalban itu anjing sendiri dinamai kalbun itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam mangkul ya, alam apa mangkul. Kalau dalam ilmu nahwu itu alam mangkul. Jadi begini ya, tak terang nahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam mangkul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu mangkul sebetulnya. Ya, semua alam itu hampir semuanya itu mangkul. Mangkul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, napa? Dalam kosakata. Misalnya Hamida, Yahmadu, Hamdan, napa? Hamida, Yahmidu, Hamdan atau Yahmadu, Hamdan. Hamdan maknanya pujian, apa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi tidak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena Hamida Yahmadu ya, saya ulang lagi Hamida Yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya Ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farqalit, Munahama, enggak masalah. Selama ini klaimnya orang tahu Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu enggak ada kata Muhammad. Ya tentu enggak ada karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farqalit, tapi maknanya Mahmud atau Muhammad, orang yang dipuji. Paham ya? Makanya hampir semua alam itu mangkul, napa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu enggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, napa? Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A beri si B, pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa." Sudah engkau tidak perlu pamit per personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf dititip si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan nanti.
Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha matasa. Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua ada ikut punya Yasrib, semua ini milikmu. Maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar, karena diikrarkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, summiya bil Quran ya li annahu makru, karena dibaca, maka summiya Quranan. Qara'a yaqra'u Quranan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis, artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka summiya kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf, apa? Karena mushaf itu dari kata sohifah, ada lampiran, melibatkan kertas. Maka disebut yatslu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sohifah disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqan, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga berdipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, saya ini punya sekian nama. Beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al-kufra, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal aqib, saya ini penutup, karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring, karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi nabi juga punya sekian nama, dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah sekarang asmani babai nabi itu jelas gak fiktif, karena tadi orang Arab tahu semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah, pasti ada orang bernama Syaibah, karena ada Bani Syaibah, turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artifak. Makanya terus Allah menjawab, fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Nah, bukti setelah Ibrahim, kan Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina atau ke Syam. Lalu buktinya apa? Kalau dzurriyyahnya Ibrahim itu ada di Mekah, terus Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Quran bahwa beliau sempat ngendikan inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar in inda baitikal muharram. Ya Allah, sebagian anak turunku tak letakkan di Mekah. Itu kalimat min dzurriyyati itu kalimat yang paling objektif. Ada kata min, sebagian. Karena kalau Ibrahim bilang dzurriyyati maka bohong, karena ada Ishak yang di Palestina. Paham ya? Makanya disebut min, bahwa sebagian anakku tak letakkan di sini. Karena sebagian yang lain di Palestina. Maka kata min dzurriyyati ini bukti bahwa Quran itu mukjizat betul. Yaitu memang faktanya Ibrahim itu ada yang di Palestina, yaitu Ishak. Ishak yang di Mekah, Ismail. Lalu disebut min dzurriyyati. Apa? Terus Ibrahim menghentikan biwadin, di lembah. Sebab itu Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Bukti sejarah juga membuktikan seperti itu. Mulane kula seneng Ka'bah kena banjir bolak-balik rubuh niku kula seneng. Karena mboten seneng dari segi cemoan mboten. Itu bukti empirik. Iku hikmahe kena apa Ka'bah rubuh bolak-balik. Andai kan enggak rubuh bolak-balik karena banjir, orang susah nyari sejarah. Ketika Nabi umur 35 Ka'bah rubuh mergo banjir. Zaman Umar ya rubuh karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu biwadin, di cekungan paling bawah. Yaitu ada Jabal Abi Kubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu rob wa tumain. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama Allah, ya Allah saya harus kemana? Ya sudah ke Ka'bah. Titenane sebuti Gusti, ada rob wa tumain, ada roh wa tumain.
ada cekungan dalam tempatnya air. Itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, yaitu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya nggak ada semen, nggak ada terus dilapisi baja, nggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa Shadaqallahul Azim ketika mengistilahkan Ka'bah itu biwadin. Paham ya? Biwadin. Sehingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya udah ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah mesti turun ke bawah sampai sekarang. Guling-gilingan statusnya Ka'bah itu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Lah ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data mengarah itu. Jadi Ka'bah kena banjir ana hikmah. Aja kok malah nggo ilmu jaduk jare omahe pangeran kok rubuh. Ora sing jaga sapa? Wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Qubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus, tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang enggak perlu ada zaman itu karena justru rubuhnya Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar biwadin karena di cekungan paling bawah maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang secara umum. Meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Apa nilai? Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat Ka'bah. Meskipun Allah bisa bikin air di puncak gunung, tapi itu kan betul lucu, kan? Maksudnya normali sumberan ning cekungan. Kan ora lucu. Banyu milih munggah kan ora lucu. Darani sulapan malah ribet kan. Jadi Allah itu meskipun kuasa melakukan apa saja tetap gadah ajro ala matrodil adat atau ala mutarodil adat. Sesuatu dibikin itu sesuai adat. Nah, termasuk adat orang soleh itu turunannya orang soleh, turunan saleh. Makanya dzurriyatam ba'duha. Karena jogeman, kalau suwun jogeman ninggal berjanji. Karena kitab berjanji itu yang paling madhu Nabi, muji Nabi min haitsul ilm. Sangat fanatik menjawab gugatan pada Nabi dari segi ilmiah. So beliau yang kalau kita ahli sunnah kan yakin bapaknya Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Adam semuanya mukmin. Kalau ada kubu sebelah yang darani bapaknya Nabi nin roko, bayi Nabi nin roko itu pasti kita tentang. Karena wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana kamu katakan bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir sementara diliwati Nur Muhammad. Mosok nur diliwatno barang sing najis. Itu sudah agak ketemu nahlar. Makanya logika yang dibangun Imam Barjani, bagaimana Nur Muhammad yang suci kemudian kamu yakini liwat najis, yaitu nak bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir berarti nur ini liwat suatu sing najis. Nah, itu paradok napa? Makanya dawuh tiba wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana enggak mbah-mbahnya Nabi suci wong itu liwatane nur yang suci. Nah, terus ada beberapa iskal kecil. Iskal kecil misalnya lalu bagaimana dengan sejarah yang populer kalau Azar itu bapaknya Ibrahim. Sementara Azar terkenal kafir. Nah, itu oleh ulama dijawab, ketika Nur Muhammad masih di Azar itu dia belum kafir. Setelah Nur ini pindah ke Ibrahim, berarti Azar wis melompong tanpa Nur Muhammad. Baru soro kafiron. Baru setelah itu Azar menjadi kafir. Jadi kafir terlambat kira-kira Azhar. Zaman ditunggani nure Nabi itu tidak kafir. Paham ya? Pak gue yang mana pondok lu cek apal juz sama sekali mulai wis ora apal. Nah, atau jawaban kedua Azhar dikatakan bapak itu majas. Hakikatnya hanya paman, napa? Paman. Jadi ada jawaban dua ulama ya. Yang satu menjawab apa? Mada manuru Muhammadin fi Azhar masih dia Muslim atau mukmin. Ketika Nur Muhammad sudah pindah ke Ibrahim, berarti Azhar kan melompong. Nah, ini terus soro kafiron. Atau sebagian ulama jawab Azhar itu paman, disebut bapak itu majas.
Tapi jawaban itu menurut saya ada setuju yang normal saja karena nanti cara Imam Ghazali zalat sikoh bil alfat, nanti keribetan apa? Orang kemudian enggak percaya dengan lafaz. Karena setelah pada kata bin iku tenan ta ora. Karena ada kemungkinan majas. Kan terus ribet. Makanya banyak ulama yang milih jawaban pertama ya. Mada manurun nabi fi azhar, itu azhar belum kafir. Setelah ada intiqalun nur, peralihan nur ke Ibrahim, azhar baru kafir. Ya itu biasa, itu lebih gampang. Tapi kita tetap yakin bahwa Nabi bapak Nabi ila Adam niku semuanya mukmin. Nah, alasannya apa? Wa kafala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabun. Mengke nggih pokoke kula ngawasi bakda Isya namung tiba dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi napa bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah zurriyatam ba'duha min ba'd. Artinya kita harus memastikan asalnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ana anae wong jare wong Palestina kok turunane ning Mekah. Buktinya apa? Nah, saiki gampang, buktinya ana ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan enggak mungkin bukti seperti itu. Nah, itu dibuktekno fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi makom temen niku artine mboten kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kakine sinten Ibrahim. Paham gitu. Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al-Habsyi niku isek napa? Brontone ning Nabi dadi simtut dura. Nah, Diba itu lebih senior. Antara itu dan itu Diba. Jadi Diba itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos, penting sampean iso nak paham lah, nak paham banget ya ora bakat wis pokoke paham senaris. Kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. Nasabun nabi napa? Nasabun. Tahsibu kang bakal nyangka sira al-ula ing keluhuran iku bikhulau sebab hiasane nasab iku. Qalladat kang ngerangkai kiladah maknane napa niku kalung apa jenenge niku pakai apa kalung utawa napa iku ha temen iki hu umume ha qalladat hu napa qalladat ha qalladat ingkang ngerangkai ha ing al-khula nujumaha tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jaza'u lintang jaza. Maksudnya ini satu untaian mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jaza. Habada bejo banget apa ikdu sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid kang dadi kehormatan wa fakhorin dadi kebanggaan. Antau tesiro fihi fin nasab al yatimatu yatim al asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu yatim itu maknanya kan enggak ada kembarannya karena maknanya yatim orang yang sendirian tanpa bapak tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu enggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syarab, kamu itu tunggal dalam kemuliaan karena yatim tanpa bapak tanpa ibu. Terus mboten pokoknya yatim sing mriki maksudnya mboten yatim tanpa bapak, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bidan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharoh. Ingkang nyucekno ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wae sifah iku kosok baline napa nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridil hani ing dalem silsilah sing nyaman al-hani warawahu lang riwayat sapa Zain al-Iraqi ing hadan nasab. Saya ulang lagi ya, Nabi itu figur yang spesial dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbam dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu
abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong. Sebaya nyolong jambu kan yo ribet. Oh kan yo ribet. Paham ya? Keseribet ya. Paham tak maksud ke? Kira rasa provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya. Ya. Jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abaul amjada saunal ismi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh, gaya Muhammad anti zina mbahmu ya gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong, mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong soleh, mbaya soleh, buyute soleh. Iku jenenge napa? Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Oh, tadi kena bengak-bengok paham napa? Saya paham ya? Ya, lumayan. Serau samin, rafa mi rapopo. Kau yang Madura, takoi. Kamu tahu ini larangan? Tidak tahu Pak. Kenapa? Tidak bisa baca. Kenapa tidak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi Pak. Nah, kena paham malah jadi kiai. Pantasnya ora paham bener. Sementing bengak-bengok ngerame-rame Islam no? Ya jadi saya ulang lagi ya, Nabi ini itu pasti nanti mengharamkan zina. Kan nanti mesti keweleh nak bapak dhewe, mbah dhewe buyute zina. Maka supaya Nabi kekasih Allah gak keweleh, bapak ya ora zina, mbah ya ora zina, kuwabe ora zina. Disebut tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Jadi mbah-mbahnya Nabi tidak pernah zina. Itu dimulai dari terutama Kanjeng Nabi ya tentu bapake sampai Nabi Adam. Nanti corong jawab ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya ke hafid terus di bapak mau Fatihah ra iso isin padahal terima kia. Apa bayangkan kali itu Nabi. Ya kan makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini mbah-mbah Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena karomatan de Muhammadin itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Ya, misalnya kendaraan Nabi itu Sayyidul Awalin wa Akhirin. Tapi dhisik bae biasa gaple. Ya kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi itu Sayyidul Awalin wa Akhirin, tapi bae tukang adu pitik. Wah yo ribet. Ribet banget. Ribet. Nah, mulane nazuman iki nazuman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar biasa. Sing mbok nyanyakno nak malam Jumat itu. Aku kadang yo iskal, aku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa, engko rame-rame napa? Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula Kangkang nak tibane sering nangis ya. Mergo paham. Tangan-tangan enak sira paham. Mergo ora perlu nangis napa? Kok banter-banter swara lagune beda-beda. Padahal kalau berjanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibahas yang kayak apa enggak tahu. Sing jelas ora dibahas mungkin. Serah apa cukup wis penting seneng Nabi niku. Nabi rawuh cek mboten penting seneng Nabi. Bang rawuh ora imu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet to. Wis gak rawuh lah penting untuk syafaate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bahane Habib Umar ben kono dirawi Nabi tibane Habib tibane koyo rame-rame untuk syafaate wa Nabi. Serau sambayang ora rawuh malah ngel-ngel lho. Hafidho Joko sapa ilahu pangeran. Ya hafidho Joko sapa ilahu pangeran. Oleh Joko karomatan mergo dadi kehormatan di Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Allah Joko abau ing mbah Nabi. Abau dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak derene apa? Aba. Mulane Nabi Adam ya kita nami di abina Adam, bapak kita Adam padahal kita sampai Adam itu wis beribu-ribu tapi istilahnya tetap abina Adam. Abau ing bapak, mbahe, buyut-buyute Kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijoko pas bapak etok. Mbahe ora keliru, aba di sini apa?
Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darani apa? Aba. Kayak kita darani Adam ya napa? Aba. Darani Ibrahim millata abikum Ibrahim. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah istilahkan kita juga millata abikum Ibrahim, bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. Al-amjada kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo saunan krana jaga ismihi maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal lismihi. Taroku padha ninggal sapa aba. Taroku padha ninggal sapa aba, ninggal asifaha ing perzinaan. Mereka semua mbah-mbahnya Nabi mulai bapaknya, mbahnya, buyutnya semuanya ninggal asifaha ing perzinaan. Falam yusib mongko ora mekenani asoba yusibu terus kena lam napa lam yusib. Falam yusib mongko ora mekenani hum ing para mbah-mbahe Nabi apa aruhu apa cacate zina, cacate sifah. Mergo min Adam min sangking mulai Nabi Adam wa ila abi tumeka maring abahe Nabi wa ummihi lan ibune Kanjeng Nabi. Mergo kabeh iku hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Sarotun utahe mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Sarot iku jaman. Sarotun te mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Saro kang dadi lumaku apa nurun nubuwati apa cahaya kenabian fi asari rihurorihim ing dalem sir-sire sir rahasia-rahasiane bathuk-bathuke utawa wajah-wajahe babahe Nabi al-bahiyati kang jumlorot. Karena nur nubuwah ini nur, mosok liwat perzinaan. Perzinaan itu kan sangat hina, mosok diliwati nurin nubuwah. Orang yang pernah zina ini orang yang hina. Mosok wong tahu zina sing hina kemudian dilewati nur nubuwah. Iku banget gak pantes ya, napa banget? Gak pantas ya. Makanya nur nubuwah hanya lewat figur-figur yang tidak pernah zina. Iki jenenge apa? Sarotun saro nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wa badara lan pertela apa badruhu apa napa purnamane nabi. Apa badruhu apa purnamane nabi fi jabini jadi ing dalam pilingane bae nabi rupane Abdul Muttalib. Artinya ketika sudah dekati lahir, nur itu bukan sekedar diganya, tapi secara fisik muncul nganti ning napa jabin, ning napa? Siki kuno namane napa begini? Pilingane Abdul Muttalib wa bihi lan babe Abdul Muttalib rupane Abdillah. Terus kula suwun nggih diantar. Meskipun nanti misalnya ada beberapa teks hadis sing zahire kaya-kaya babe Nabi musyrik. Itu gak penting. Kita takwil apa? Kita takwil. Misalnya gini. Babai Nabi ku ala dini kaumi. Ya ala dini kaumi memaknani tradisi napa? Tapi ora sampai dini kaumi sampai babai Nabi melakukan syirik. Paham ya? Jadi misalnya ana riwayat babai Nabi ku ala dini kaumi dan kaumnya jahiliyah zaman itu adalah apa? Syirik. Yaitu kita takwil maknane din itu tatanan apa? Karena din maknanya sebenarnya enggak agama, din itu tatanan. Makanya di surat Yusuf disebut maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik illa ayyasha Allah. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau balin malik ya. Kalau ada zahirnya hadis sahih, selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi mazhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Karena lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Kita ulang lagi, lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu harus ditakwil. Nah, cara mentakwil gimana? Kita ini berpikiran secara detail, secara objektif, mosok bae Nabi kafir. Kaya apa ora pantes sih? Nanti Nabi ini orang yang paling anti kekafiran. Nggih, Nabi ini kan orang yang paling anti kekafiran karena diutus menghilangkan kekafiran. Terus kayak apa mudahnya Abu Jahal CS kalau mencemooh? Dia mat ngilangi kafir. Lah itu bapakam kafir. Bam kan ribet apa? Ribet. Lan kok kowe ra hafid kowe nang bapak wis ra hafid. Pokoke penak kowe aman apa? Kenapa goblok lho untuk turunane? Kan lebih gampang apa? Lebih gampang. Lan kula kan meksa sampean yo angel. Ya tapi menawa ngakhiri nasab napa? Jadi kowe sampeyan iso critane putumu, terakhir gak goblok iku aku. Lah piye no Pak? Dhisik mbah cek goblok. Buyotem sing berhasil mengakhiri iku aku. Ya dadi eling-eling ya. Terus
teks hadis sohaila itu rajaminan maknanya seperti itu. Makanya baca sarah. Lah sarah itu nanti yang mentakwil napa? Yang mentakwil. Karena tidak segampang itu ya dalam memaknai hadis. Wah kita maknani hadis anut tradisi mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Jadi sing berpikir hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunal ismihi tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi. Walamma arodalan semangsane ngersakno sapa Allah taala ibroza hakikati ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyah kang bangsa Muhammad. Wa izharahu lan munculno nabi, mertelakno nabi, dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman manane fisik, waruhan lan rupa roh. Bi suratihi kelawan bentuk zahire nabi, surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane nabi. Makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku-perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala gu ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring gon tetepe Kanjeng Nabi. Yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah az-Zuriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Wa khassalan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-Qaribu Allah sing maha parek al-Mujibu kang nyembadani bi antakun aden tertentokno sapa Aminah kelawan ento ana sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafa maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang manane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bihamliha kelawan ngandunge Aminah. Di anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi az-zatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa az-zatiyah. Wasoba kullu sabbin, wasoba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin, saben-saben banjire rahmat atau banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krono tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Jadi suatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang wong nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi sanga kata kasa yaksun terus dimabna masil den napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al-ardu. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke ar. Jadbun mana pacekle. Wa kusiyat lan den paesi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke ar. Den paesi minan nabati sanging pira-pira tanduran atau tanaman. Kulalan hale dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa ena atlan dadi mateng apa adimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik. Lil jani kedhe wong sing kepet metik janahu ing napa buahe saja. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Ini adna. Wana tokot lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandungi Nabi. Wana tokot lan ngomong bihamlihi klan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan sapa apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-sunni kelawan fasai pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas. Nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi njungkel.
Kharra maknane jungkel. Terus napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al-asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jamai asir wal asnam lan boro-boro berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase boro-boro rai wal afwahi lan boro-boro cangkem boro-boro mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenenge apa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwa. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus iku kewan sing cara kiye kuna satu galak kewan sing apa ganas wong Arab nak apa wuhus. Nek kewan biasa hayawan, tapi nek sing ganas kados harimau wong Arab ndak apa. Wuhus. Apa wuhusul masyariki. Kewan-kewan ganas sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. Wa dawa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah nu jamae napa? Dawa. Kalau dabah kados sapi, wedhus wong Arab darane apa? Dabah atau dawa. Nanti yang ganas wong Arab darane apa? Wuhus napa darane napa? Al-bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam rasa minas sururi sanging seneng ka sahumayahu kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Jadi gamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Wae kak apa? Humayah. Wong Arab ku nandarani sesuatu sing bercampur iku kaksa, napa? Jadi misalnya ana wong kok mahabbane pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah, napa? Kaksal mahabbah niku dadi istilah, napa? Dadi wong Arab ku nandarani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Jadi kados dene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrabu syaraban apa syariba yasrabu syaraban. Mane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyribat wis jadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur gawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla. Mulane teng toreko-toreko iku napa iku satoria napa toreko napa satoria. Iku nak wiridan niku kados teng Imriti, sing aran Imriti ku nagamane napa Jurumiyah. Niku nderek toreko napa Satoria. Satoria teng Indonesia nurin sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara tarekah mutabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusia, wonten Tijaniyah, wonten apa? Satoria. Niku sing diceritakno Ibriti fa usyribat makna domirisan. Jadi nek ya fa usyribat mongko den asimanane diombekno mesti den campur apa fuluk. Kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna domirisan. Kalau terangno nggih. Domirsaan iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid, iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Sya. Kados qul huwallahu ahad. Qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Jadi huwa utawi Naki kuno mana gua te perkara, asline yo lucu perkara apa kan.
Maknanya sya'an itu satu fakta, napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Dua utawi sya'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya dua. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh domir sa. Ini apa fa usyribat makna domir sa. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mengko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sya'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau digendi domir apa? Sya'an. Resikonya ki wae akhire wiridane wong satorya hu iku maneh sangka lafaz dua domir apa? Sya'an. Ane terus digugat wong sing rapati paham-paham nduk wiridan hu. Mergo wong satorya ku nak wiridan ning gone napa gedung utawa teng ngene masjid niku sak masjid menapa hu niku ngenteni domir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah hatta nahat qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tafhi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti domir apa? Sya'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa. In haitsu huwa. Semuanya mau huwa. Semuanya dia adalah dia. Iki jenenge apa? Domir sya'an. Ya fa usyribat makna domir sya'ni famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing domir sya'an. Akhirnya apa? Fa usyribat makna domir sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ndare napa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab ndarani Ka'sa Humayyah, Ka'sal Maniyah. Dan misalnya wong mati, wong Arab ndarani yo qadda Ka'sal Maniyah. Dia sudah merasakan Ka'sal Maniyah. Nak wong seneng ya darani Ka'sal Mahabbah napa? Ka'sal Mahabbah niku bahasa-bahasa balagh. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa al-jinnu kelompok jin. Bi idlali zamanihi kelawan wis manjing zamane jin. Pasti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Terus riyen dukun itu saged ngakses berita langit, mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir, semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang, napa? Kalian bintang. Jenenge wa khifdum apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausé lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe mulane pangeran nak gawe iku kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerja sama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran saka jin sing iso ngakses napa langit. Dirian, ane wong yu ora oleh gedeng dukun teman-teman, wis ben yo ana sing dukun wae dadi. Wong nyai kangelan wis napa dukun. Maka Allah gawe dukun niku dhisik yo ana hikmah. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning apa? Akhir zaman. Kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Bagi saged ngakses langit lewat perewangan apa jin.
Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rohibu Bukhaira maupun dari perdukun. Dia pun ngoten pangeran kersane. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang. Mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang. Mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muayyah. Muawiyah niku bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Iku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya ora wani lunga. Dadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Kok Abdul Muthalib yo wedi jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Dukun. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nama dukun. Hazza itu dukun. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita tuh enggak ngeklaim panjang Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Sinjatita Heraklius Hiroklu kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari. Saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal, karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh Kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja? Enggak. Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah mengikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Namanya wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangka. Sampai terus. Akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Heraklius membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Heraklius itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rajulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita akhirnya Heraklius manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini.
Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita Innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, milati Ibrahim. Akhirnya Hiroklu iman. Saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad latajas syamtu ilah. Dan saya kalau ketemu dia wala ghusal tu qadamaihi pasti meneh dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kaya Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun nggih ngerti. Saking populernya berita itu di langit dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan kepada kahana. Paham ya dari benar. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya ono hikmah tadi, andaikan enggak ada kahanah yang jadi muqaddimah diutusnya Nabi, orang enggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet dong, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi. Nabi ku apa? Sing entuk perintah ke Jibril. Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar, wis dadi trending topik juga orang sudah bicarakan itu semua. Paham gitu. Terus kabeh sing dikaya pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman iku ono gunane. Termasuk bocoran langit nak ape ono nabi akhir zaman iku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya, tapi kahana sebelum itu, ya, sebelum ada pemutusan hubungan langit. Jadi semua ngerti wabas syaratil jinnu bi'lali zamani wantu hiyatil kahana tuwa rohibatir rabbani. Terus wala hijalan jadi guncing. Wala hijal itu sesuatu yang gumlenter. Wala hijalan jadi ngerti, semangat. Nyemangat no bi khobarihi klan khobar anane kanjeng Nabi sapa kulo hibrin saben-saben wong pinter khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi khulayu hiasan husnun wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka taha yati rutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, totaha, semuanya bingung. Ya, jadi eleng-eleng ya, terus mulane ngaji utuh khatam, kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, ora ana nubuwah. Saiki misale ya, Fir'aun. Kenal lu teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomongane sapa gitu. Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh.
Ternyata ya nyata, saya menghabisi Fir'aun, Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sama. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minas syarab al masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Non Abdul Muthalib seneng putune lahir, dia berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai fiher, mulai opo ae. Wa ilahi tun sabul butulu apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane Kahana. Ya sampai akhir wa sumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wala. Ya, jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah, malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Ayo sing ngerti nadine calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Alhamdulillah sudah ngaji bareng ya, bersama guru kita Gus Bak tercinta, bersama channel Barokah Ngaji. Semoga bermanfaat dan barokah untuk kita semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.